스타 마스터 임수민입니다. Herkese merhabalar, ben Star Master 임수민. 네, 이번에 튀르키예 지진 피해를 겪으신 여러분 모두에게 먼저 위로의 말씀을 드립니다. Türkiye'de depremi yaşayan sizler için ilk olarak başsağlığı diliyorum. 네, 이 줌 미팅에 참석하신 여러분을 진심으로 환영하고 다시 한번 만나서 반갑습니다. Bugün toplantıya katılan herkese de hoş geldiniz diyerek tekrar sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. 저는 애터미를 만나기 전에 전업주부였습니다. Ben Atomi'ye başlamadan önce 공장 다시 말씀주세요. 직업을 다시 말씀주세요. 전업주부. 네네네, 알겠습니다. Ben Atomi'ye başlamadan önce tam zamanlı bir ev hanımıydım. 저는 우연한 기회에 같은 동네에 사시는 할머니를 통해서 애터미를 알게 되었습니다. Ben aynı mahallede yaşadığım babaanneler sayesinde Atomi ile karşılaştım. 애터미가 네트워크 마케팅인지 뭔지 모른 채 제품만 쓰고 있었습니다. Atomi'nin network işi olup olmadığını bilmiyordum. Sadece ürünü kullandım. 그러던 어느 날 제가 아는 지인으로부터 제품 주문을 받게 되었는데요. Tam o sırada benim tanıdığım biri sayesinde bir sipariş aldım. 6종 화장품 4세트, 이브닝 케어 4세트, 선크림 4개 이렇게 제품 주문을 받고 호기심이 생겼습니다. 4 tane 6 parçalı set olan absürt set, 4 tane Vinicare set, 4 tane de güneş kremi. 왜냐하면 제가 아는 그 지인은 애터미처럼 싼 화장품을 쓰실 분이 아니었거든요. Burada şaşırdığım şey benim tanıdığım bu kişi Atomi gibi ucuz ürünleri kullanan biri değildi. 그래서 누가 쓰실 건지 궁금해서 물어보았는데요. Bu yüzden kimin kullanacağını sorup merak edip sordum. 그 지인은 오히려 저한테 이렇게 되묻더라고요. 애터미 화장품 정말 좋은데 아직도 안 쓰고 있었느냐고. O kişi de bana Atomi ürünleri çok güzel, sen hala kullanmıyor musun dedi. 저는 이 얘기를 듣자마자 애터미에 내가 모르는 뭔가가 있구나 싶어서 직접 애터미를 알아보기로 하였습니다. Bu yüzden de Atomi'de demek ki benim bilmediğim bir şeyler var deyip kendiliğimden Atomi'yi araştırdım. 그래서 3개월 동안 매일매일 센터에 가서 강의를 듣기 시작하였습니다. O yüzden 3 ay boyunca her gün eğitim merkezine giderek eğitimleri dinledim. 그래서 3개월 동안 알아본 결과 애터미에 대한 믿음과 확신이 생겼습니다. 3 ay boyuncaki bu araştırmam sonucunda da Atomi'ye karşı güvenim ve kesinliğim oluştu. 그리고 저는 그 화장품 주문으로 인해서 여기까지 오게 되었습니다. Ve o kozmetik siparişi sayesinde buralara kadar geldim. 그리고 지금은 그 화장품으로 인해서 조직이 성장되었습니다. Ve şimdi o kozmetikler sayesinde de grubum büyüyor. 저는 코로나 팬데믹으로 인해서 센터에 사람이 없었고 자유롭게 만남을 가질 수도 없었습니다. Korona döneminde eğitim merkezinde insanlar gelmiyordu ve ben dilediğim insanla buluşamıyordum. 그래서 그 시기에 저는 명단을 다시 작성하기 시작했습니다. İşte tam o zamanda da tekrar bir isim listemi oluşturdum. 그래서 첫 번째 명단은 제품만 쓰는 소비자. İlk olarak ilk listem sadece ürün kullanan tüketici. 그리고 두 번째는 네트워크 마케팅에 대한 편견을 가지신 분들. Daha sonrası ise network'e karşı önyargısı olan insanlar. 그리고 세 번째는 화장품은 쓰는데 효과를 보지 못하신 분들. Üçüncüsü ise kozmetiği kullanmış ama etkisini görememiş kişiler. 그리고 네 번째는 핸드폰에서 내가 아는 모든 분들. Dördüncü listemde ise telefonumda bulunan ve benim tanıdığım herkes. 그래서 제가 그 명단을 가지고 한 사람 한 사람 고객을 만나러 다니기 시작을 하였습니다. Ve o listeleri alıp bir kişi tekrar o listelemdeki kişilerle buluşmaya başladım. 그래서 이 많은 사람들을 어떻게 하면 센터로 초대할까 고민을 하다가 스킨케어 프로그램 20회 과정을 진행하게 되었습니다. İşte ne yaparsam da bu kadar insanı eğitim merkezine toplayabilirim düşünürken 20 kez cilt bakımı diye bir programa başladım.
화장품을 제대로 쓰면 우리 얼굴이 반드시 달라지는데 대부분의 고객들은 본인들이 쓰고 싶은 대로 화장품을 쓰고 있었기 때문에 얼굴이 좋아지는 체험을 못한 겁니다. Ürünleri doğru yöntemle kullandığımda mutlaka ciltlerin değişeceğini biliyordum ama insanlar ürünleri alıp kendi dilediğince kafasına göre kullandığı için etkilerini tam olarak tecrübeleyememişti. 음. 여러분도 여러분 주위에 있는 분들을 스킨케어 체험에 초대해 보세요. O yüzden siz de çevrenizde bulunan kişileri cilt bakım programına bir kez davet edin. 정말 좋은 효과를 보시고 얼굴이 달라지는 걸 경험하면 훨씬 더 많은 사업자와 소비자를 만드는 데 쉬워질 겁니다. O kişiler ürünün deneyip etkisini gördüklerinde sizin çok daha fazla tüketiciniz ve sizle birlikte yapabilecek çok fazla girişimci ortaya çıkacak. 우리 애터미에서 하려면 일단은 제품 애용이 먼저인데요. Eğer Atomi'de başarılı olmak istiyorsanız ilk olacak şart ürün kullanımı. 제가 처음에 고객을 만나러 갔었을 적에 다른 제품들은 굉장히 많이 애용을 하고 있었는데요. Ben ilk olarak insanlarla buluşmaya gittiğimde çok fazla ürün kullanıyordum. 제가 쓰지 않는 제품이 한 가지가 있었습니다. 그것은 화장품이었어요. Orada benim kullanmadığım sadece bir ürün vardı, o da kozmetikti. 왜냐하면 애터미 다른 제품들은 너무 좋은데 화장품이 가격이 너무 싸서 쓸 수가 없었던 거예요. Atomi'nin diğer ürünleri çok güzel, çok iyiydi ama kozmetikler çok ucuz olduğu için tereddüt edip kullanmadım. 저는 제품도 쓰지 않은 채 화장품을 팔아보고 싶어서 그냥 화장품만 들고 고객들을 만나러 다녔습니다. O sıralarda çok fazla aslında ürün kullanmadığım için, kullanmadığım ürün arasında kozmetik de olduğu için o kozmetikleri yanıma alıp insanlarla buluşmaya gittim. 그래서 저는 제품을 쓰지 않은 채 화장품을 들고 갔지만 단 한 개도 팔지 못했습니다. Ürünleri hiç kullanmamış olmama rağmen o ürünleri yanıma alıp gittiğimde bir tane bile ürün siparişi almadım. 그래서 제가 결심을 하게 된 것은 화장품을 내가 직접 써보고 얼굴이 변화된 모습을 보여주자. 이런 마음을 먹게 되었습니다. İşte o zaman karar verdim. İlk olarak ürünleri kendim kullanıp kendimi değiştirip daha sonra insanlara tanıtacağım deyip bir karar aldım. 그래서 제가 먼저 그 화장품을 쓰기 시작을 해서 3주 후에 고객들을 다시 찾아가게 됩니다. O yüzden ürünleri düzenli kullanmaya başlayıp 3 hafta sonra yine aynı kişilerle buluştum. 3주 후에 제 얼굴을 봤던 모든 고객들이 얼굴이 너무 예뻐지고 피부가 너무 좋아졌다고 어떤 화장품을 쓰고 있느냐고 오히려 물어보더라고요. 3 hafta sonra o kişilerle buluştuğumda ben anlatmadan o kişiler sen hangi ürün kullandın, cildin bu kadar hızlı nasıl güzelleşti deyip onlar sormaya başladı. 그래서 저는 그 자리에서 6종 화장품 4세트, 이브닝 케어 4세트를 4세트씩을 무려 8명에게 주문을 받게 됩니다. Böylece 4 tane Evening Care set, 4 tane Absolute seti alıp o 8 kişiden de sipariş aldım. 여러분, 이게 뭐가 중요하다고 생각을 하세요? Bu olayda neyin önemli olduğunu düşünüyorsunuz? 예, 여러분들이 제품을 직접 써보고 체험하지 않으면 어떠한 결과물도 얻을 수 없습니다. Ürünleri direkt kullanıp direkt siz etkisini görmezseniz herhangi bir sonuç alamazsınız. 예, 내가 제품에 대해서 공부를 한다고 해서 제품이 팔려나가지는 않습니다. Ürüne karşı çalıştığınızda, onunla ilgili her şeyi bildiğinizde bu ürünü iyi pazarlayacağınız anlamına gelmiyor. 여러분들이 직접 써보시고 체험해본 그 감동을 고객들한테 전했을 적에 훨씬 더 고객들이 그 제품에 대해서 애착을 가지고 써보게 되는 계기가 됩니다. Asıl siz olarak siz ürünleri kullandığınızda etkisini görüp birebir yaşayarak anlattığınızda işte o zaman karşınızdaki müşteriler sizin daha samimi geldiğinize inanarak bundan etkileniyorlar. 네. 그래서 제가 고객들을 한 분 한 분 센터로 초대를 해서 스킨케어를 하기 시작을 하니까 고객들이 제 얼굴을 보고 이 화장품을 쓰면 얼굴이 이렇게 바뀌느냐고 계속 물어보더라고요. O yüzden ben de insanları eğitim merkezlerine davet edip cilt bakımı almak için teklif ettiklerimde o kişiler de biz bu ürünleri kullanırsak senin gibi güzel cilde sahip olabilecek miyiz deyip aslında ikna oluyorlardı. 예, 그래서 제가 화장품 체험을 하는데 굉장히 자신감을 갖고 저는 한 사람 한 사람들이 화장품 체험을 직접 하는데 도움을 주게 되었습니다.
Bu yüzden ben ürünleri deneyip tecrübe ettiğim için aslında özgüvenli bir şekilde onlara denetirken o kişiler de ürünleri deneyip benden görüp denediklerinden sonra çok tatmin oluyorlardı. 그래서 저는 여러분들이 애터미 사업을 잘하고 싶다면 먼저 제품을 적극적으로 애용을 하셔야 된다고 생각을 합니다. Bu yüzden Atom işinde başarılı olmak istiyorsanız, bunu iyi yapmak istiyorsanız ilk olarak ürünleri aktif bir şekilde kullanmanız gerekiyor. 예. 내가 나의 쇼핑몰이 애터미 쇼핑몰이잖아요. 그러면 여러분들이 가지고 있는 그 쇼핑몰에 있는 제품들을 다 아셔야 되고 다 체험을 해 보셔야 정말로 내가 이 제품으로 인해서 내 사업자를 찾고 소비자를 찾을 수 있습니다. Sizin şu an mağazanız Atomi mağazası olduğundan dolayı içerisinde nelerin olduğunu bilmeniz ve onları nasıl etki edeceğini bilmeniz için onları deneyimlemeniz gerekiyor ki insanlara bunu aktarabilip bu işinizi büyütebilirsiniz. 애톰이라는 회사에서는 여러분들에게 거대한 인터넷 쇼핑몰을 선물로 주었습니다. Atomi denen bu şirket size büyük bir alışveriş sitesini aslında hediye olarak veriyor. 예, 그 쇼핑몰은 누구의 쇼핑몰이 아닌 바로 나의 쇼핑몰입니다. İşte o mağaza başkasının mağazası değil, direkt olarak sizin mağazanız. 그래서 여러분들이 여러분의 쇼핑몰에 있는 제품들을 하나하나 구입을 하셔서 먼저 체험을 해보고 경험을 해보셔야 내 쇼핑몰에 있는 제품이 자연스럽게 팔려 나갈 수 있습니다. İşte o yüzden siz kendi mağazanızda bulunan ürünleri teker teker alıp deneyip tecrübe etmelisiniz ki daha sonra doğal bir şekilde onları satabilirsiniz. 네. 그래야 우리 제품으로 인해서 여러분들이 사업을 하시는데 어떤 도구가 필요하신가요? 애터미에서는 애터미 제품이 여러분들의 사업을 성장시킬 수 있는 유일한 도구입니다. Bir işi yaparken sizin için en önemli araç nedir diye düşünmelisiniz. Atomi işini yaparken sizin için en faydalı olan araç ise Atomi ürünleri. 네. 그래서 여러분들이 스킨케어 하실 분들을 한 분 한 분 센터에 초대하셔서 적극적으로 케어를 해주시고 관리를 하시다 보면 조직이 얼마만큼 성장하는지를 제가 보여드리겠습니다. Bu yüzden insanları teker teker merkezlere davet edip onların üzerinde cilt bakım programını gösterirseniz bunu da aktif bir şekilde düzenli olarak yaptığınızda grubunuzun ne kadar büyüyeceğini size göstereceğim. 네. 본부장님 저기 사진 하나만 이 사진이 보이시나요? De 네. fotoğrafları görüyor musunuz diyor. 네. 제가 그 코로나 팬데믹 때는 센터에 사람들이 4명, 5명 이렇게밖에 안 모였었는데 스킨케어 프로그램 과정을 진행을 하면서 사람들이 점점 늘어나고 센터 내에서 이렇게 활발하게 진행하는 모습입니다. Korona döneminde sadece eğitim merkezlerine 4-5 kişi hani toplaşabildiği küçük böyle gruplar oluyordu ama bu dönem yavaş yavaş ilerleyip cilt bakımını aldıkça böyle çok fazla kişinin bir arada toplandığı bir yere dönüştü. 그리고 이제 오른쪽에 보면 비포 애프터 사진이 있는데요. 스킨케어를 체험하기 전과 그다음에 20회 프로그램을 진행한 후에 달라진 얼굴 모습입니다. Sağ tarafta gördüğünüz fotoğraflar da 20 kez cilt bakımı aldıktan ve almaya başlayıp bittikten sonraki fotoğraflar. 네. 그리고 이제 아래 사진은 이렇게 머리가 없으신 분들 사진인데요. 애터미에서 나오는 해모힘과 생모단수, 그다음 앱솔루트 샴푸를 사용하고 이렇게 머리가 많이 난 모습입니다. En alttaki fotoğrafta böyle saç dökülme sorunu yaşayan birinin fotoğrafıydı. O da yine aynı şekilde hemoin bir tane daha ürün var. Onun adını bilmiyorum ve Absolut şampuanını kullanarak bu şekilde aldı. 네. 그래서 여러분들이 제품을 여러 가지 다양하게 알아야 이런 여러 가지 사례들을 통해서 사업자를 만드실 수 있습니다. Siz işte farklı ürünleri deneyimleyerek ve onları bilerek hani sahaya çıkmalısınız ki bu şekilde insanlara yarar sağlayıp etkisini gösterebilirsiniz. 네, 그리고 다음 사진 있나요? 예. 그리고 이제 저희가 이거 스킨케어 프로그램을 통해서 많은 승급자들이 배출되었습니다. Ve cilt bakımı programı sayesinde de çok fazla böyle kariyer olan o insanlar ortaya çıktı. 20회 프로그램을 통해서 20회 프로그램을 진행한 후에 달라진 얼굴 모습입니다. Ve cilt bakımı programı sayesinde de çok fazla böyle kariyer olan o insanlar ortaya çıktı.
네. 스킨케어 프로그램을 통해서 애터미를 제대로 알아가기 시작을 하고 또 스킨케어 프로그램을 통해서 애터미 제품이 얼마나 좋다는 거를 아는 모든 분들이 이렇게 내가 직급을 가게 되고 또 이렇게 승급을 ha게 되는 계기가 되었습니다. Cilt bakımı programa almaya gelen kişiler bu program sayesinde Atomi'nin ne olduğunu öğrendiler. Bu ürünleri deneyimleyerek de Atomi ürünlerinin ne kadar kalite olduğunu öğrendikten sonra kariyere gitmek için aslında savaşan birilerine döndüler. 예. 그리고 이제 애터미 시스템 중에 하나인 굿모닝 애터미라는 프로그램에도 저희 프로그램이 소개된 적이 있는데요. 다른 센터에서도 굉장히 효과를 많이 보고 있습니다. Aynı şekilde Atomi'nin programlarının yayınlandığı, Atomi programı olan bir yerde bizim eğitim merkezimiz de böyle bir kez hani kameralar tarafından çekilmişti. Aynı şekilde diğer eğitim merkezlerimiz de aynı program yüzünden ilgi odağı oldu. 지금 여러분들이 시작은 작게 1명, 2명으로 시작을 하지만 이 1명, 2명이 모이기 시작을 하면 얼마나 많은 인원이 배출되는지는 상상을 초월할 수 없습니다. Tabii ki herkesin başlangıçları 1-2 kişiyle küçük başlangıçlar oluyor ama buna sürekli devam ettiğinizde ne kadar fazla kişiye ulaşabileceğinizi hayal bile edemezsiniz. 네. 그래서 여러분들이 이 프로그램을 시작을 하실 적에도 여러분들이 먼저 체험을 하시고 여러분들이 사용 방법을 아셔야 여러분들한테 초대된 그분들에게 이 프로그램을 정확하게 안내하실 수 있습니다. İlk olarak bu programlara başlamadan önce kendiniz doğru yöntemle doğru şekilde kullanmalısınız ki size etkisini gördüğünüzde diğer insanları bu konuda yönlendirmek çok daha kolay olsun. 내 얼굴이 바뀌지 않았는데 다른 분들에게 이 좋은 화장품을 쓰면 예뻐진다고 말할 수 있나요? Daha benim yüzüm değişmemişken başka kişilere bu ürünü kullanırsan güzelleşirsin demek hani doğru bir yöntem mi? 네. 그래서 여러분들이 이 스킨케어 프로그램도 지금 튀르키예에서 진행을 하고 있으니까 적극적으로 활용을 하시면 굉장히 조직이 활성화가 되고 많은 파트너들이 생길 거라고 저는 생각을 합니다. Şu an 20 kez cilt bakım programı da Türkiye'de hala yürütülmeye devam ediyor. Bu yöntemi çok iyi bir şekilde, aktif bir şekilde kullanırsanız çok başarılı olacağınızı biliyorum. 예. 그래서 여러분을 안내하고 있는 그 리더님들에게 이 프로그램에 대해서 다시 한번 문의를 하시고 적극적으로 활용을 하셨으면 좋겠습니다. O yüzden sizlerin de kendi liderlerine bu program hakkında detaylarını sorup onlardan aktif bir şekilde danışmanlık alırsanız çok daha güzel olur. 네. 그리고 이제 제가 두 번째로 얘기하고 싶은 것은요. 여러분들 혹시 2023년도 목표를 세우셨나요? Ve diğer başka bir konu konuşmak istediğim başka bir konu ise 2023 yılı için amaçlarınızı belirlediniz mi? 네. 2023년도도 벌써 이제 석 달 반이 돼가고 있는데요. Şu an 2023 yılına girdik, 2 ay bile geçti. 그냥 무작정 사업을 하는 것이 아니라 여러분들이 반드시 목표를 세우고 사업을 하시는 게 여러분들에게 굉장히 효과적인 방법이라고 생각을 합니다. Gelişigüzel iş yapmak değil de amaç belirleyerek bu amaç doğrultusunda iş yapmak sizin için en iyi ve en etkili yöntem. 목표가 없이 사업을 하는 사람과 목표를 가지고 하는 사람은 반드시 차이가 있습니다. Hedef belirleyip o hedef için çalışan kişiyle hedef belirlemeden gelişigüzel çalışan kişi arasında mutlaka büyük farklar olacaktır. 예, 목표를 정하실 적에는 1일 목표, 15일 목표, 한 달 목표, 3개월 목표, 1년 목표 이렇게 잘게 쪼개서 목표를 정하시기 바랍니다. Amaçlarınızı kurarken de oluştururken de bu günlük amacınız 15 günlük, 1 aylık amacınız, 3 aylık amacınız olarak zaman dilimlerine ayırın. 예, 하루에 내가 몇 명을 만나실 건지 먼저 정해보세요. Her gün kaç kişiyle buluşacağınızı ilk olarak belirleyin. 예, 이 사업을 전업으로 하시던 부업으로 하시던 상관없습니다. Bu yüzden bu işi ek iş olarak yapmak veya tam zamanlı yapmak arasında hani bir fark yok. 내가 이 애터미 사업을 전업으로 하신 분이라 그러면 하루에 10명의 목표를 세워보세요. Eğer ben bu işi tam zamanlı yapıyorum diyen bir kişiyseniz günlük 10 kişi hedef belirleyin. 예, 미팅을 하지 않고 만남이 없으면 어떠한 결과물도 나오지 않습니다. Eğer bir toplantı ve bir buluşma yoksa herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. 그래서 내가 부업자이면 내가 다른 일을 하고 있는 부업자라면 하루에 적어도 3명을 만날 계획을 잡아보세요.
Eğer başka bir işte çalışan ve ek iş olarak yapan biriysem yine de her gün 3 kişiyle buluşma hedefi belirleyin. 예. 애터미 제품을 고객을 만나러 가실 적에 여러분들이 작은 샘플을 만들어 가지고 진행을 한번 해 보세요. O yüzden insanlarla buluşmaya gittiğinizde Atomi ürünlerinden böyle küçük testerler oluşturup götürün. 네. 그래서 샘플을 만들어서 그분들에게 이 샘플을 전달을 하면서 같이 체험을 해 주고 설명을 해 주시면 그분들이 애터미에 대한 제품에 감동을 받고 초대하기도 훨씬 쉬워집니다. O kişilere testerler oluşturup verirken nasıl kullanması gerektiğini, ne işe yaradığını da anlattığınızda o kişilerin de Atomi'ye karşı, Atomi ürünlerine karşı bir duygusal bağ oluşacak ve bunu güvenle deneyecekler. 네. 그래서 반드시 만나러 갈 적에는 고객을 만나서 미팅을 하면서 제품 체험과 스킨케어 초대를 같이 하시면 좋습니다. İnsanlarla buluştuğunuzda hem toplantı yapıp hem ürünleri denetip daha sonra onları cilt bakımına davet edip bu 3 adımı kullanabilirsiniz. 예, 그래서 그 만남을 통해서 여러분들이 애터미를 통해서 이루고자 하는 꿈과 목표가 무엇인지도 반드시 얘기해 주세요. Ve insanlarla buluştuğunuzda da Atomi sayesinde Atomi ile birlikteki amacınız ve hayalinizi mutlaka karşı tarafa söyleyin. 그러면 여러분이 만난 그 고객들도 여러분과 함께 그 꿈을 이루고자 동참하게 될 것입니다. Böyle olduğunda da o kişiler seninle birlikte bu hayali gerçekleştireyim deyip işbirliği yapacaklar. 그리고 이제 두 번째는 여러분들이 하루에 몇 포인트를 하실 건지 한번 정해 보세요. Ve ikinci olarak da her gün ne kadar PV yapacaksınız bunu da belirleyin. 예. 내가 반드시 하루에 고객들을 만나서 고객들로부터 주문을 받는 포인트의 양을 정하셔야 됩니다. 예를 들면 1만 포인트, 3만 포인트, 5만 포인트 이런 식으로요. Ve insanlarla buluştuğunuzda onlara ürün tanıttığınızda en son günün sonunda ne kadar PV çıkaracağınızı da düşünün. İşte 10.000 bugünkü hedefim 10.000, 20.000, 30.000 PV gibi. 예. 그래서 우리는 반드시 사람을 만나야 하고 그 만남을 통해서 제품을 쓰게 해서 나의 포인트의 목표를 이루셔야 됩니다. İlk olarak bizim insanlarla buluşup ürünler sayesinde ürünleri insanlara tanıtıp daha sonra ürünler sayesinde de PV yapabileceğimiz bir sistem oluşturmamız gerekiyor. 예, 그러면 그 과정을 통해서 매출도 일어나고 소비자도 생기고 사업자도 생기면서 또한 우리는 수당으로 연결이 됩니다. Aynı şekilde bu sistemi oluşturduğumuzda hem PV ortaya çıkıyor, hem tüketici hem bu işi yapabilecek girişimciler ortaya çıkıyor. Aynı şekilde bu tamamen toplandığında komisyonlara dönüyor. 그리고 이제 목표 속에 세 번째는 직급 계획도 세워보세요. Üçüncü planınızda kariyer planı olması lazım. 예, 내가 언제 세일즈 마스터를 갈 건지, 다이아몬드 마스터를 갈 건지, 샤론 로즈 마스터를 갈 건지를 무조건 정하셔야 됩니다. Ne zaman ne zaman Salis'e gideceğiniz, ne zaman Diamond'lar, ne zaman Sharon'lara gideceğinizi zaman dilimleri içerisinde belirlemelisiniz. 그래서 그 목표를 가지고 뛰어야 여러분들이 목표 달성을 하실 수 있습니다. Bu hedefe bağlı kalıp onun için çalışasınız ki o amaca ulaşabilirsiniz. 애터미 사업은 여러분들이 그 목표 없이 무조건 뛰게 되면은요, 아무 일도 일어나지 않습니다. Eğer hedef belirlemeden bir şekilde hani gelişigüzel çalışırsanız hiçbir sonuç elde edemezsiniz. 예, 그래서 반드시 하루에 몇 명을 만날 것인지, 하루에 몇만 포인트를 하실 건지 정하시고 여러분들이 미팅을 하셨으면 좋겠습니다. O yüzden her gün ne kadar kişiyle buluşacağınızı, ne kadar PV alışveriş çıkaracağınızı bunların hepsini belirleyip hani buna göre hareket etmenizi umuyorum. 예. 그리고 이제 애터미는 무자본으로 하는 사업이기 때문에 여러분들이 반드시 제가 아까도 말씀드렸지만 명단 작성을 하셔야 됩니다. Atomi aslında sermayesiz yapılan bir iş olduğundan dolayı sizin sermayeniz biraz önce söylediğim gibi isim listesi. 여러분들이 가지고 계시는 핸드폰에 있는 명단이 자본이라고 생각을 하시면 됩니다. Sizin şu an telefonlarınızda bulunan rehberinizi sermaye olarak düşünebilirsiniz. 핸드폰에 있는 명단을 종이에 옮겨 적어 보세요. O yüzden sizin telefonunuzda bulunan bu rehberi orada bırakmayıp bir kağıda geçirin. 예. 그래서 그 명단 속에 있는 사람들을 가까운 곳에 있는 분부터 만나기 시작을 하세요. Ve rehberinizde bulunan kişileri de size yakın mesafede bulunan kişilerden başlayarak teker teker buluşun. 예, 가까이 있는 사람이 중요한 것은 내가
자주 만나서 이 애터미에 대한 얘기를 해야 그분들의 마음 문이 열리기 시작을 합니다. Bu yakından başlamadığınız sebebi ise o kişilerle sık sık buluşacağınızdan ve o kişilere atomiyi anlatacağınızdan dolayı ilk başta o kişilerin kalbinin aslında atomiye açılması gerekiyor. 네. 그리고 생각 자체가 긍정적인 사람을 만나세요. Ve ilk olarak da olumlu kişilerle buluşmaya başlayın. 네. 부정적인 사람은 내 사업에 사실 큰 도움이 되지 않습니다. Çünkü olumsuz düşünen kişilerin sizin işinize çok fazla yararı olmuyor. 그래서 그 명단에 있는 사람들을 한두 번 만나지 마시고 적어도 내가 10번, 20번, 30번 꾸준하게 만나시다 보면 그들의 마음이 열리기 시작을 합니다. O kişilerle bir iki kez buluşmak değil de sürekli olarak 5, 10 kez, 15 kez buluştuğunuzda düzenli olarak bunu yaptığınızda o kişilerin kalbi zaten yumuşuyor. 그리고 그분들을 만날 적에 소비자 따로, 사업자 따로 구분하지 마세요. Ve o kişi buluştuğunuzda "Aa, bu tüketici, bu işi yapabilecek bir girişimci" diye kendiniz kafanızda ayırmayın. 예, 전혀 사업에 관심이 없는 분들도 애터미에 대해서 듣게 되면 사업을 할 수도 있습니다. Çünkü sizin düşünmediğiniz, atomiye karşı hiç ilgisi olmayacağın şekilde düşündüğünüz kişiler duymaya başladığında çok daha bu işi yapan iyi kişilere dönüşebiliyorlar. 처음에 저도 많은 명단 속에서 사업할 사람들만 제가 스스로 정해서 찾아다니면서 미팅을 했었습니다. Ve ilk başladığımda böyle isim listesini yapıp daha sonra bu işi yapabilecek kişiler diye kendi kafamdan bunu ayırdıktan sonra o kişilerle buluşmuştum sadece. 그런데 제 예상과는 전혀 다르게 제가 사업할 거라고 생각했던 사람들은 단 한 명도 하지 않았습니다. Ve benim düşündüğümden farklı olarak bu kişi bu işi yapar dediğim kişilerin hiçbiri bu işi yapmadılar. 의외로 사업을 하지 않을 거라고 생각했던 사람들이 제품에 대해서 감동을 받으면서 사업에 관심을 갖게 됐고 저와 함께 하게 되었습니다. Tam tersi de bu işi yapmaz dediğim kişiler ilk olarak ürün deneyimleyip üründen emin olduktan sonra bu işi çok iyi yapan kişilere dönüştüler. 그래서 여러분들도 고객들을 만나러 다닐 적에 스스로 예측하지 마시고 모든 분들에게 이 사업을 할 수 있는 기회를 주셨으면 좋겠습니다. O yüzden siz de insanlarla buluştuğunuzda kendi içinizden bu insanları sınıflandırmayıp onlar üzerinde tahmin yapmayıp sadece buluşup atomi işini yapmak için bir fırsat verebilirsiniz. 그리고 이제 명단에 있는 사람들 중에 우리 회원 계보도에 들어가 보면 이미 가입되어 있는 분들도 철저하게 관리를 하세요. Daha sonra ise siz bu insanlarla buluştuğunuzda ve onlar da üye olup sizin kol haritanızda yer aldığınızda onları da aktif bir şekilde yönetmeye başlayın. 예, 회원 등록은 되어 있으나 제품도 쓰지 않고 관리도 전혀 안 되어 있는 회원들이 굉장히 많습니다. Zaten şu an sizin kol haritanızda yer almış, üye olmasına rağmen herhangi bir hem ne tüketici ne de girişimci olmayan çok fazla insan vardır. 여러분들에게 회원 등록을 해주신 분들은 그래도 여러분들이 아시는 분들입니다. Sizin kol haritanızda yer alan kişiler de sizin bildiğiniz kişilerdir. 그런 분들을 처음 몇 번 얘기해보고 안 한다고 포기하지 마시고 회원 등록을 이미 하신 분들도 꾸준하게 관리를 하시다 보면 저희 제품에 관심도 가지고 사업에 관심을 갖게 됩니다. O kişiler de sadece üye oldu öyle duruyor diye düşünmeyip o kişilerle de düzenli olarak konuştuğunuzda o kişileri de yönettiğinizde ya ürüne ilgisi olan ya da bu işe ilgisi olan kişiler mutlaka ortaya çıkacaktır. 제가 5년 동안 관리를 꾸준히 하면서 나온 사업자도 있습니다. Benim o 5 yıl boyunca düzenli olarak yönettikten sonra bu işi yapmak isteyen kişiler de var. 예, 처음에는 그분도 절대로 애터미 안 한다고 거부를 했지만 제가 제품을 계속 소개를 하고 애터미에 대한 끊임없는 정보를 제공해서 얻은 파트너입니다. O kişi sürekli olarak atomiyi yapmam diye reddeden biriyken ben düzenli olarak ürünleri tanıtıp onlara bilgiyi böyle gönderdikten sonra şu an iyi bir şekilde yapan birine dönüştü. 예, 그분을 제가 어떻게 사업자로 만들 수 있었느냐면요. O kişiyi nasıl böyle bir girişimci yapabildiniz diye sorarsanız. 예, 5년 동안 계속해서 꾸준하게 찾아다녔지만 그분의 마음의 문을 열게 된 건 스킨케어 프로그램이었습니다. O kişinin 5 yıl boyunca peşinden koşup düşüncelerini değiştirmeye çalıştım ama onun düşüncelerini değiştiren şey cilt bakım programıydı. 네, 스킨케어 프로그램을 처음에 그분을 두고 2명이서 시작을 하게 되었는데요.
Daha sonra o cilt bakım programına o kişi ve diğer başka 2 kişiyle birlikte başladım. 예, 두 명이서 스킨케어 프로그램을 하면서 동영상 시청을 하기 시작을 했습니다. Onlar da hem cilt bakımı yaparak videoları izlettirdim. 네, 동영상 시청을 하게 되면서 애터미에 대한 마음의 문이 열리기 시작을 했고 애터미를 다른 시각으로 바라보기 시작을 했습니다. Bu videoları izleyerek de Atomi için artık kalplerini açtılar, olumsuz düşünceleri bıraktılar ve aslında hani nasıl iyi bir şey olduğunu gördüler. 예, 그래서 그분이 스킨케어 프로그램에 참여하기 시작한 지 7개월 만에 샤론 로즈 마스터에 도전하게 되었습니다. 7개월. 예, 7개월. O kişi de cilt bakım programına başladıktan sonra 7 ay içerisinde Sharon Rose Master olmuş. 놀랍나요? Ya şaşırmadınız mı diye. Ben de o yüzden sordum, yanlış mı anladım diye. 나도 오해했나 봐요. 그렇게 생각했어요. 어떤 걸 오해했어요? 나 이렇게 7개월 너무 짧잖아요. 네네네. 난 방향을 잘못 이해가 된 줄 알았어요. 아, 네네. 예, 맞아요. 7개월 만에 샤론 로즈 마스터 가는 거가 쉽지 않은데요. 스킨케어 프로그램을 통해서 한 사람 한 사람 계속해서 소개로 나오다 보니까 조직이 확장된 케이스입니다. 7 ay içerisinde Sharon Rose Master olmak çok zor bir şey ve o kişi sürekli olarak birilerini getirip cilt bakım programı başka birilerini davet ederek böylece grubunu oluşturdu ve bu zor şeyi başardı. 예, 제가 이 얘기를 해주는 거는 여러분들이 고객들을 만날 적에 한 번, 두 번 얘기해서 거절을 하다 보면 마음의 상처를 받게 되고 포기를 하게 됩니다. Tabii ki ben hani bunu söylediğimde ve insanlar sahaya çıktığında 1-2 kişiden red aldıklarında biraz kalpleri hani acıyor. 그분들이 애터미를 제대로 알게 되면 안 할 이유가 없습니다. O kişiler Atomi'yi iyi bir şekilde bilselerdi yapmamaları için bir sebep olmazdı. 그래서 여러분들이 고객 명단을 가지고 꾸준히 관리를 하시다 보면 1년 후에 나올 분도 계시고 2년 후에 같이 하실 분도 계시고 3년 후에 같이 하실 분도 반드시 있습니다. O yüzden siz müşterileriniz için isim listesi oluşturup onlarla buluştuğunuzda sizinle bu konuştuktan 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bile bu işi kabul eden kişiler olacaktır. 그래서 여러분들이 사업 확장에 저는 이 스킨케어 프로그램이 많은 도움이 되셨으면 좋겠습니다. O yüzden sizin bu iş büyütme evrenizde de cilt bakım programının çok büyük etkisinin olmasını umuyorum. 예. 그리고 여러분들이 애터미 사업을 하는데 가장 또한 중요한 것 중에 하나는 시스템 참여입니다. Daha sonra Atomi işini yaparken dikkat etmeniz ve en önemli olan şeylerden biri de sisteme katılmak. 예. 시스템 참여가 적극적으로 되어야지만 여러분들이 성공하실 수 있습니다. Sisteme düzenli bir şekilde katılmalısınız ki başarılı olabilirsiniz. 튀르키예에서 하는 석세스 세미나뿐만이 아니고 센터에서 하는 미팅도 적극적으로 참여를 하셔야 됩니다. Türkiye'de bulunan sadece Success Akademiler değil de eğitim merkezlerinde bulunan seminerlere de katılmalısınız. 애터미는 결국은 혼자 하는 사업이 아니기 때문입니다. Bunun sebebi ise Atomi tek başına yapılan bir iş değil. 시스템이 앞으로는 이 플랫폼 비즈니스가 결국은 나를 부자로 만드는 도구라고 하지요. Bu platform işi daha sonra sizi zengin yapabilecek bir araç. 네, 그래서 여러분들이 이 플랫폼 비즈니스인 애터미를 통해서 부자가 되려면 반드시 이 시스템을 놓지 않고 가셔야 합니다. Sizde bu Atomi'de bir platform iş olduğundan ve sizi zengin yapabilecek bir iş olduğundan dolayı bu sisteme düzenli ve aktif bir şekilde katılmalısınız. 내가 무슨 일이 생겨서 못 나온다, 이 핑계를 자꾸 대시면 자꾸 안 할 이유가 생겨지고 내가 그럼에도 불구하고 이 시스템 참여를 1순위로 두시고 이 일을 하셔야 내가 성공이 빨라지게 됩니다. Bir kez gitmemek için bahane uydurup bir kez aslında bir bahane uydurduysanız ve sürekli bunun için aslında sebep doğuyor ve sürekli gitmek istemiyorsunuz. Bu yüzden bu işte başarılı olmak istiyorsanız ve etkisini görmek istiyorsanız sürekli ve düzenli olarak katılmalısınız. 그래서 이 시스템 안에서 같은 생각과 같은 마음으로 이 일을 하셔야 진정한 팀워크가 이루어지고 여러분들의 성공이 빨라지게 됩니다.
Bu sistem içerisinde aynı düşünce ve aynı hareketle hareket etmelisiniz ki işte o zaman mükemmel bir grup oluşturup bununla bu şekilde ilerleyebilirsiniz. 그리고 여러분들이 애터미 사업을 진행하시면서 사실 한국에서도 마찬가지인데요. 초대가 가장 힘든 상황이거든요. Şu an Atomi işini sizler de yaparken Kore'de için de aynı şey geçerli. Yani en zor olan şey birilerini davet etmek. 예. 그래서 내가 먼저 시스템에 들어와서 내가 먼저 리더가 되어 있어야 다른 분들을 초대하기가 쉬워집니다. İlk olarak kendiniz sistemde yer almalı, kendiniz o sistemde lider olmalısınız ki diğer kişileri davet etmek kolaylaşsın. 예, 그리고 이제 튀르키예에서도 이 스킨케어 프로그램을 통해서 우리 본부장님이 이렇게 선물도 주시고 좋은 프로모션을 진행하고 있다고 들었습니다. Şu an Türkiye'deki merkezlerde de cilt bakım programını yürütüldüğünü ve bu yürüten kişilere de ürün hediyesi verildiğini biliyorum. 예, 그래서 이렇게 스폰서님들이 제공하는 이 프로모션을 적극적으로 활용을 해서 여러분들이 초대가 어려운 부분을 그걸 스킨케어 프로그램으로 그 초대의 어려움을 해결하셨으면 좋겠습니다. O yüzden Türkiye'de bu işi yapan sizler de birilerini davet etmek zorsa veya hani onu ikna edemiyorsanız ilk olarak cilt bakımından başlayıp onu davet edip aktif bir şekilde bu programı kullanmanızı umuyorum. 네, 그렇게 하시고 시스템 거기는 2달에 한 번씩 하시나요? İyice medal, 석세스 세미나가 이제 medal 할 거예요, 본부장님. 매달요? 지금 5월부터 다시. 아, 네네네. 네. 그러면 매달 그 세미나 참석을 적극적으로 하셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden her ay bu olan Success Akademilere böyle aktif bir şekilde katılmanızı umuyorum. 예. 그리고 이제 애터미는 알다시피 우리 보상 플랜이 너무 우리 모두에게 성공을 할 수 있도록 만들어져 있습니다. Herkesin bildiği gibi de Atomi'nin kazanç planı herkesi başarılı yapabilecek plana sahip. 예, 애터미 보상 플랜에는 학력도 보지 않고 능력도 보지 않고 화장품을 취급하는 회사임에도 불구하고 얼굴이 예뻐야 되는 것도 아닙니다. Aynı şekilde Atomi'ye başlamak için ne bir kariyer şartı, ne bir yetenek şartı, ne de bu şirkette bir üretici olma şartı veya bu ürünleri işte sizin böyle şey yapmanız, hani üretmeniz gerekiyor gibi bir şart, hiçbir şey yok. 우리 보상 플랜이 가입비도 없고 진입비도 없고 월간 유지비도 없고 월 마감도 없고 추천 수당도 없고 이 어려운 부분이 아무 조건이 없습니다. Yani Atomi kazanç planında ne üyelik şartı, ne her ay almanız gereken bir satış kotası veya bu işi iş olarak yapmak istediğinizde ödediğiniz bir ücret, yıllık giderler veya birilerini tavsiye ettiğinizde sadece para kazanabileceğiniz bir sistem yok. 이 얘기는 뭐냐면요. 내가 능력이 없어도 그냥 마트를 체인지함으로 인해서 소비자가 되면서 수당도 받을 수 있다는 겁니다. 그러니까 누구나 할 수 있는 조건인 것입니다. Yani bunların anlamının hepsi ben bu işi sadece marketimi değiştirerek bu işten kazanç sağlayabileceğim ve komisyon alabileceğim, herkesin hiçbir özellik fark etmeden yapabileceği bir iş diye düşünebilirsiniz. 그리고 애터미에서 포기를 하지 않으면 누구나 성공할 수 있는 조건 중에 하나가 무한 단계입니다. Ve Atomi'de vazgeçmeden sürekli olarak devam ettiğinizde herkesin başarılı olabileceğini sağlayan diğer bir şart ise gelir sınırı. Sonsuz seviye. 무한 단계이고 글로벌로 나가기 때문에 누구나 능력이 없어도 계속해서 끊임없이 나가는 무한 단계 때문에 인맥이 없어도 능력이 없어도 누구나 성공할 수 있게 만들어 주었습니다. Bu sonsuz seviye dediğimiz olay yurt globali de kapsadığından dolayı hiçbir yeteneğiniz olmasa da sürekli olarak devam ettiğinizde ve insanlar sürekli olarak birilerini tanıdığından dolayı zaman alsa bile sizin sonunda başarılı yapabilecek bir şart sağlıyor. 네. 그리고 이제 애터미는 또한 상한선이 있기 때문에 한 사람만 돈을 벌어가는 것이 아니고 여러분들도 임페리얼까지 가면 누구나 다 그 성공의 자리에 올라갈 수 있습니다. Ve Atomi'de gelir sınırı olduğundan dolayı sadece bir veya belirli kişilerin para kazandığı değil, kim başlayıp imperiale kadar giderse her zaman aynı parayı kazanabileceği bir sisteme sahip. 여러분 혹시 마라톤 경기 아시나요?
Siz de maraton yarışlarını biliyor musunuz? 예, 마라톤에서는 1등만 금메달을 받을 수 있습니다. Eğer bir maraton yarışındaysanız sadece birinci kişi ödül alır. 그런데 애터미는 늦게 들어와도 빨리 들어와도 그 1등의 자리에 올라오면 그 42.195km를 완주를 하면 누구나 다 1등 그리고 다 금메달을 줍니다. Ama atomiye geç başlasanız da, erken başlasanız da, hızlı gitseniz de, yavaş gitseniz de, eğer o birincilik çizgisine ulaştıysanız herkesin aslında aynı parayı alabileceği bir sistem. 그래서 여러분들이 포기하지 마시고 그 완주를 하시게 되면 누구나 다 그 성공의 자리에 올라갈 수 있습니다. Bu yüzden vazgeçmeyip sürekli olarak devam ederseniz, bunu tamamlarsanız herkes o yerde yer alabilir. 그래서 저는 튀르키예 우리 파트너 사장님들이 전부 다 1등의 그 자리에 함께 올라가기를 간절히 바랍니다. Bu yüzden Türkiye'de bulunan sizlerin de benden daha önce birinci sırada, ilk sırada yer almanızı arzuluyorum, istiyorum. 여러분, 제가 어떻게 이 자리까지 오게 되었을까요? Sizce ben nasıl buraya kadar gelmişimdir? 저는 애터미를 시작하기 전에 제품을 먼저 체험을 했습니다. Ben atomiye başlamadan önce ürünleri deneyimledim. 그리고 제품이 너무 좋았기 때문에 저를 처음 애터미 소개한 그 할머니가 저한테 계속해서 얘기했었을 적에 알아볼 수 있는 계기가 되었습니다. Ürünleri kullandığım bu evredeyse bana sürekli olarak bir şeyleri anlatmaya çalışan o babaanne sayesinde de araştırmaya başladım. 결국 애터미는 여러분들을 성공시켜 줄 수 있는 도구가 제품이라고 저는 생각을 합니다. Bu yüzden atomide sizi başarılı kılacak şeyin ürün olduğunu düşünüyorum. 제품을 제가 써봤고 너무 좋았기 때문에 그 할머니가 저를 계속해서 시스템으로 초대를 했지만 처음에는 엄청 거부를 했어요. 저도 한 6개월 정도 거부를 했지만 그래도 알아보려고 마음을 먹었었던 건 제가 꾸준하게 제품을 먼저 써봤고 그 제품이 너무 좋았기 때문입니다. Ben ürünleri düzenli kullanıp etkisini görsem de babaanne sürekli olarak bana teklif etse de buraya gidelim, buraya gidelim diye ben 6 ay boyunca onu reddetmiştim. Ama daha sonra ise böyle içimi yumuşatıp olumsuz düşünceleri hani kaybetmemi sağlayan, araştırmamı sağlayan şey ise ürünlerin kalitesiydi. 또 여러분도 애터미에서 제공하는 이 절대 품질, 절대 가격이라는 이 품질을 가지고 여러분들의 성공의 도구로 삼으셨으면 좋겠습니다. O yüzden siz de Atomi içerisinde yürütülen mutlak kalite, mutlak fiyatı baz alarak kendiniz böyle gruplarınızı büyütüp başarılı olmanızı umuyorum. 예. 그래서 우리 정영호 본부장님 산하 이 트리키의 모든 분들이 이 애터미 도구를 통해서 다 성공할 수 있는 그날이 속히 오기를 간절히 바랍니다. İlk olarak Star Master'cının ve daha sonrası Türkiye'de bu işi yapan sizlerin de Atomi sayesinde çok başarılı olup o gülümseyen ifadenizi beklediğim o günü bekliyorum. 네, 본부장님 저 그만해도 돼요? 네, 저 본부장님, 질문들이 좀 하나가 그 본부장님이 대답해 주시면 좋을 게 하나 있을 것 같은데, 네네. 그 집에서는 혹시 센터가 너무 멀어가지고 센터가 그 지역에 없어가지고 이제 집에서도 내가 이런 스킨케어 시스템을 할 수 있냐라는 이제 질문이 있는데 할인아 네. 이거를 이제 내가 질문한 거에 터키어로 해주고 네 그렇게 대답해 주시면 될 것 같아요. İlk olarak hani sunumu bitti ama Cun'un sormak istediği şey, Cun'a gelen sorulardan biri de bulunduğum bölgede bir eğitim merkezi yok. Bu yüzden bir cilt bakımının aslında programını yapabilecek bir yer yok. Ben bunu evde kendim yapabilir miyim diye biri sormuş. Cun da onu imsümünü iletti. O da cevaplayacak. 네. 집에서도 스킨케어를 할 수는 있는데 초대를 해서 집에서도 할 수는 있는데 반드시 애터미 그 동영상 시청 있잖아요. 동영상 시청 뭐 비전 강의라던가 보상 플랜 강의라던가 이거 팩을 붙여놓고 2시간 정도 동영상 시청을 같이 하실 수 있는 여건이면 가능합니다. Evde tabii ki bunu insanları davet ederek yapabilirsiniz ama burada önemli olan şey ise evde bunu yaptıktan sonra 2 saat boyunca video izleyebileceğiniz bir ortam oluşturmanız gerekiyor. Eğer bu video izleme kısmını sağlarsanız evde tabii ki olur. 집에서 동영상 시청을 하다 보면 이렇게 막 수다 떨고 얘기를 하다 보면 집중이 안 되기 때문에 저희가 이제 센터 초대를 하는데
부득이하게 그 상황이 안 되시는 분들은 집에서 하는 건 좋으나 이 동영상 시청을 할 적에는 같이 얘기하지 마시고 집중을 하실 수 있는 상황이면 그렇게 하셔도 저는 가능하다고 생각을 합니다. Normalde böyle samimi ortamlarda insanlar birbiriyle konuşup dikkat sağlanmadığı için videoya odaklanma zor oluyor. Bu yüzden biz eğitim merkezlerine davet ediyoruz. Ama eğer bir eğitim merkezi yoksa ve bunu sağlayacak bir ortam yoksa eve davet etmeniz ama bu video izleyecek ortamda da hani sessizliği koruyup videoya odaklanacak şekilde bakmanız için hani bir ortam varsa onu da yapabilirsiniz. 그리고 시스템 참여를 반드시 하셔야 돼요. 왜 그러냐면 집에서 하는 건 좋지만 우리가 그 세미나나 석세스 세미나나 우리 회사에서 운영하는 온라인 시청 가능한 프로그램을 적극적으로 같이 참여를 하셔야 집에서 하는 게 효과가 있고 그걸 배제하고 그냥 집에서 스킨케어만 하는 걸로는 큰 효과를 볼 수가 없습니다. Ve evde bunları yaparken de bu sistem aynı zamanda da sistem tarafından verilen success seminerlere, one day seminerlere ve online olan şeylere de mutlaka katılmanız gerekiyor. Evde bunu sürekli ve düzenli olarak bir şekilde döndürseniz de eğer sistem katılımı olmazsa yine büyük bir etkisini göremezsiniz. 저도 미용실에서 스킨케어를 한 적이 있는데요. 그 사람들을 미용실에서만 한 게 아니라 미용실에서 하고 시스템 초대를 했기 때문에 그분들이 사업자로 바뀌게 된 겁니다. Ben de bir kuaförde aslında cilt bakım programını yürütüyordum ama sadece orada cilt bakımı yapıp bitirdiğimden değil de daha sonra o kişileri sistemin içerisinde davet ettiğim için aslında o kişiler bu işi yapmaya dönüştü. 네, 그렇게 하시면 될 것 같아요. Yani böyle bu şekilde yürütürseniz olur.